Agung. Hah? Itu lian apa tuh? Mirip becak sing bisa. Ika lah kayak gitu. Baru betul. Jadi becak. Keren gayanya. Nah, sing doang pulang budal. Oh, ya. Hei, hei. Hei, itu yang pulang. Kemudian itu, hubungan itu, hubungan itu. Budal. Ini kan ngakuin. Waktu yang nyebut baru budal. Eh, pembongan aja ke beda itu. Nyara budal, ulung ketukane bangkot. Wah. Tapi asal, Pak. Tapi apa? Sinapi niku. Ada setan masalah. Pak Gento juga dua, Pak. Kok gelang igal besuk pelih. Kene pelih. Tidak bergerak dia dua. Eh? Niki makadung tiang terus tidak menjaga. Niki, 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 cari makadung, makadung, makadung. Lah, ada kena cang. Ini kalau belum main kerang itu, ini kerang itu, rebut, saya rebut. Udah. Apa kena rebut? Apa kena rebut? Raja, raja. Mana? Oh, berebut pelih. Ngatu nih kan rebut, nang rebut dia. Aduh. Raja, saya tidak mau. Niki. Mengatu nih karena rebut ini. Berebut pelih. Kita nak ngajak-ngajak, nak ngajak-ngajak. Oh, apa sing dagang, sing tekan nanti itu. Ya, kena keras. Maksudnya, tidak dia kan? Oh, pokoknya saya dagang pasti menjaga. Oh, iya, kan. Awak bener jadi banyak, banyak kan. Udah mulut udah nih. Apa cai ngomong contoh, sampai banyak Oh, orang beda. Oke. Contoh ini cai ngajak. Bener. Mudah nih jaga. Nyén makada, sing udan sing ngajak, bener matur kin Ida Dané. Tidak. Nggih, otak lo, asal lo manarak doang botol lo. Ya lo. Nggih. Seneng. Aku nabi kayu kodo. Banyak lam kejang. Mengenai. Maya kena kayu kodo multak. Terus? Ijang ini kan. Yang ini. Nabi patut nih. Sing menang, Hah? Sing menang. Ya bukan bisa sama oleh tu atu. Sira nunggu atu kan pun penyanyi terkenal. Mau dia yang terjatuh. Ya pada len lah hobi. Dua gong. Sore, sore, rembulane. Yen ditawang, so ati-ati. Nah, nah, nah. Rene, rene, bebarengan. Ojo turu, ojo turu, rame-rame. Asale saka Ojo ngantuk, iku tampane apa? Ojo ngono, pas, ojo ngono. Jatuh, jatuh, aku ngekono. Doang. Jangan bahasa Jawa, bahasa Bali. Oke. Hah? Oh, iya, bahasa apa? Beda. Oh, beda. Beda. Maksudnya bedanya? Yang di Jawa O, yang di Bali A. Oh, gitu. Misalnya saya contoh, Arjuna. Arjuna. Oh, bahasa Bali. Oh, dua, bro. Angkara pati, oh. Angkari pato. Oh, yang Arjuna? Arjuna. Bimasena. Bimasena. Werkudara. Werkudara. Menyanyi. Menyonyo. Gawat, gawat. Nah, nah. Kau gadis baju kuning. Malingsir kau. Aku jeneng apa? Ini ada dua gong gelam. Ketepuk lingsir baju kuning. Baju kuning. Nggih, lanjut, ampun nabi, lanjut. Sungguh cantik wajahmu. Pak. Iya, di hatiku jatuh cinta kepada diriku. Doang, doang. Langsung kalau balas lagunya kan, lagu nabi, ruangannya, oh, terus. Ampun. Wah, Aji mula dua. Dua Agung mula dua, mula gending. Dua Agung. Aduh, asal dua. Dua Aji. Dua Agung. Dua Agung, dua Aji satu. Gung Aji kartu lé. Oh. Ini Gung Aji Mas. Mas. Bol. Ampura. Dua Agung. Béda, Ratu. Ampun. Ajak nagingin pengenan kayun penonton. Nah, bénten. Berkat bénten napi? TVRI. TVRI. Bisa kita tampil. Televisi. Déwa taler, mendayang ngrenaning pikayun pamedek sareng sami. Nah. Oh, tawang kita di mukane. Nggih. Oh. Nggih. Kuda lingsir. Kuda lingsir. Kuda mangku. Kuda mangku. Ya. Ibu cang to. Hah? Ibu cang to. Ah, melek aku lah ibu. Ada kan ibu nak tuh. Nih, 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 oh, ini. Woi. Oh, adi mudahan ibu nih kan pada. Oke, ada ampun. Oke. Iya. Jani pengse gelah kan, dia di. Patut tak pernah. Ini. Jani pernah ada gelah. Hah? Ini. Oh, dia apa namanya? Nah, dia si datang gelah. Si nang jawab ini. Nah, ini. Nah, keke kan lagi ini. Oh. Oh. Kangge ring Dewa. Oh. Oh, kendak jani dong istri. Mapan itu pendidikan. Dua Agung Gedé. Aré itu. Pangrauh tampil kita. Terus nanti kalau mau Dua Agung ke sana, bagian kita, kita harus menunggu. Terus. Nih, Bu Irik. Hari ini, hari ini. Hari ini. Kéngkén dia pasti, kéngkén kena sini. Udah laksana. Ada mau percaya. Benar percaya, kén. Arahan. Nah, jadi. Terus? Yo. Nah. Loh. Nah. Ya. Lain ci nepuk galon uning. Engkén ini. Né galon né. Nggih. Isi kerak cenik. Kerak, kén kerak. Kenapa? Eh, nawang knalpot Vespa. Eh, knalpot. Mana tuh orang aing-aing kan? Eh, bro. Hah? Dari Dua Agung istri mula wikan. Wikané? Sakti. Saktiné? Orang pertama kan boleh. Lele. Iya, kita anak lo, memargi nganggon entut. Lah, maksudnya? Adi mau berjalan nganggon entut kayak gini. Nganggon. Kayak gini. Aduh, dia nak berjalan nganggon entut. Oh, cai bungut ci dadi babi kecap. Hah? Loh. Punapi cara mamargi? Cema-cema. Punapi cara mamargi? Né sing entut né. Oh, ini langsung batas. Iki. Ada nabi. Ada cicak menipu berjalan. Aduh, aduh, cenik. Wah, cicak. Ini banget ini, betul. Pertama, nama lu apa kerana kene lekak nih? Napi mau menang bertahan kali budi? Ibun yang pidan lacur. Apa pidan? Nak, anu, ngalih padi nganggon angap, anu pidan. Oh, nggih, nggih, nggih. Bicaranya, nggih. Mulai lo ya. Oh, nggih, nggih. Basang lu gede. Betul, betul. Botos itu sakit basangnya. Betul. Rumah sakit jo bidan sing ada, Pastor. Betul. Kalau boleh, ngalihnya. Makecos, di puno ada jos, ples. Pakai aja pernah sing di puno. Oke, Bang. Ini berarti. cang ketemu. Ida nak nanang iduné cang. Tapi nanang iduné. Ini betul. Ajin. Ajin atuné. Ajin, ajiné dija? Ajin atuné. Ajiné jumah apa dari ini? Ajin atuné. Aduh lah, aji dini di petak. Aji kan, ajin atuné di rumah itu. Iya. Bukit Batu. Ampun. Indah lu. Aji yang sing bareng. Adi kita bareng. Wah, betawang kang ayam, main ke petak, meleket, operasi. Wah. Apa lagi lu? Malam operasi ke ayam, aduh, jangan. Wah. Malam operasi ke ayam. Boleh, ini mati. Eh? Eh? Adi nak ngomong sepretus gini ya? Apa lagi? Adi ngomong sepretus gini. Aduh, jangan macam pretus. Arak. Arak. Petak terkenal, asal boleh edan tampil, ijoné arak. Oh, benar, tinggal ya. Apa kéngkén icang minum masalah arak, tetap penampilan icang, masyarakat penonton bisa nilai keluar daripada rel, nama atau masih tetap eksis. Biasa, biasa icang minum, tapi masih tetap icang menghibur. Tetap terkenal. Hei. Benar, Bu. Jero Manésa ini uli limang dina menang pekuluh ke Karangasem. Udah, udah, udah. Menang di Kening. Apa sekarang? Ke Karangasem menang. Adi kan? Adi. Limang jerigen menang tirta. Arak, bukan tirta. Coba kaki niki, hah? Jero Manésa ke Karangasem menang tirta. Angin api. Hah? Aman itu, apa itu? Ah, adi aduh, udah. Di sana di channel. Ini aku. Itu, enda ada gelas. Kéngkén kena sini, lah otak banyak yo. Tampil ke gelas, ya kan? Oh, kéngkén ayo perlu. Tapi, tapi, nak kéngkén ngomong. Akan. Kan ini ada menang ya. Ye. Aduh. Aduh, bisa. Jadi kan kéngkén kena main. Aduh, maju, man. Oh. Yo, main-main kanak tua. Weh, semalam betul, semalam betul. Apa lompor? Apa lompor? Biar metek dicintai oleh masyarakat. Kendaraan asal metek semua pada senang. Aduh, hei. Né madan kubél pakai bangka né. Oh, iya, aduh. Mau semeton kan, Bun? Bener, Pak. Tuh foto. Nak kamu adi? Oke. Ya saja beli ini kan, Ipong. Mana ada yang kéngkén yang kena sia. Niki mau ngomong. Nak ada yang gelah, pang kaget yang gelah. Bener. Kéngkén yang kena sia. Kéngkén yang kena sia, penyanyi yang dagel. Bang, ini. Pernah ya. Abang kita ya. Berikanlah kesempatan orang tua menikmati sisa-sisa hidup. Eh, bukan. Ketawa ibu dari Semarang. Tuké kurang. Tuké. Bodong setruk. Magenep atuh cacat. Apa yang gigi ompong? Asal bo mancing satu masuk, udah main-main. Hidup kéweh. Bo hidup? Bo hidup, dan mati kéweh. Mantap, lanjang. Ibu hidup lén mekelo. Bisa bo hidup bangké sing nyana. Mula ragane masih motor kandung. Dinya bangké langsung ketinggalan bangké. Mula masih motor aja lu. Ampun, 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 ampun. Nunggu lagi jang. Iwan jang. Jang beratur di Dewan Jang. Mungguing pangandikan Cokor Déwa. Eh, Mas Eki. Punapi? Aku ada ngidang, ngibur ngidang. Oh, ada ngidang? Udah seling, seling jang, seling jang. Nih. Oh, aku ada ketawa ngidang lagi kene lekane. tiga. Agung Aji, Agung Biang, Agung Aji satu kan? Adanya kandung sareng tiga. Yang bingung, bingung. Ini pada patuh kan? Nah, sebenarnya inilah identik dengan masyarakat Bali. Benar. Jadi yang langsing sing laku ya. Oh iya, langsing. Tapi kéné potong adéng lah. Betul. Bukan semua kena ngelamar mai. Oh. Saya tahu lagi. Udah semua ngelamar mai. Melamar menapi kan menapian? Menapi. Oke, tambah. Mulai kok lagi kau lucu. Kenapa namanya ya liu? Selain ada ya, aku tamu. Oh. Belian yang bisa ubah nih. Balian tuh, balian. Udah, udah ngomong nang tamu mai. Oh, balian. Ajak program nang ubah mai. Benar. Kenapa? Terus lain mati. Balian apa? Lu kan mati nih, kata gue. Nanti nak pun api, bani kamu nih, jangan menang ya, Yari. Pun lah. Inggih. Terus pengkancil di mana jani? Eh, Bu, oh, ibu ini Pak Makin. Ibu Dewa. Baca jagal ring. Ayo, kami. Udah, udah. Iya. Jadi campur, campur. Iya, kemarin. Iya. Raos anu kauh, ajan sing anggo. Yén gelah masih kaosan tekén I Agung Pulung, pakuku kota Banjar. Kéto yén buat kutaman I Agung. Cakian kéné, bocah tusing mirib rasa tempal tekén I Agung. Tagihan macérét tekén hidup-hidup, pasangné ka kandungan pun waké I Agung. Ada baos ida anak I Agung. Pang ilang anak Gubernur Banten yang seminggu saya. Mantenan muat tata tangan penuh cukup. Risap-sap Sang Hyang Ratih. Kadi rasa mapelemahan. Sané prasida gumanti menarik nyatipun banyak ritatkala kapeteng. Paman. Jeg pragat Paman ngajuk pagunan. Jelék lawan ikhlas nyén orang masih pagunan. Pamekas pangabaktin Paman. Apa mun pada raosan Paman? Yén nunda kakertan jagat sing nyanang laksanan. Ada ya I Panjak buka kéné. Mula wit sangkaning tuah Pamané ngeterang ya I Panjak. Oh, kawanan I Panjak makejang semiya ngarang bakti marang. Iya biasa lawang pawisti ngamejang. Nénten sandang panjenengan tumumang sakadi sikian. Gumanti swadarman Sang Patih Ratu. Sakantun titiang manggihin ring dija malih titiang aturang pangubakti. Duaning pamargin pangusuh déwa, wénten kabaos asih punia kalawan bakti. Duaning pangusuh déwa, tan bina kadi méga tulung sapa. Ledang ipun banyak, nika wau rasa wénten wau ring pawayan. Gelah masih kéto, Paman. Apang sedosa nyén pangubaktin banyak. Apa buin lantas né jani, Paman? Wewangunané makejang suba pada pradang. Yén ning awinang masih liané banyak. Yén mangkin wénten ring pajarakan Ratu, nénten sandang malih kaosan. Kuat kuliah, luwih ampuri. Tarun pangucup. Kéwala di depangané jani, Paman. Dadi manut kapin baos nabi. Rwa bhinédané sing boné dadi pasang. Duka sukané sing dadi pasang. Yén suka raosang gelah, bakti ya I Panjak. Dukané raosang gelah. Paman kadén suba nawang. Tunduk Gusti Paman. Iya, iya, Nak. I Cening Bagus kelawan I Cening Agung. Né pamekasné I Cening Bagus, né ngentos kalingsiran gelah, malinggihin di Sida Sang. Kéwala nuduhin cara Kéné manah titiang kadi mangkin. Wénten baos kayun Cokor I Déwa sakadi sapunika. Wau énggal panggih titiang. Katunggangan Palungguh Cokor I Déwa mangkin nadak masiosan. Niskala mangabukti, Paman. Tan bina kadi pucuk, pucuk kadi mangkin. Né jani bukti. Paseban agung di Cening Ayu, kalawan Cening Bagus sing ayu. Iki taler. Sampun ayu titiang. Sekarang Paman angkat tangan. Iki. Oh, ya kita sing ngomong dong. Mendadi ngeragu Déwa Tangkil. Bila Déwané dija. Yang pasti bos siap blok yu ya. Dadah. Kemudian Déwa gedé, kemudian gedé. Kan kali dewasa bukan kayak mana? Engkén. Purnama, purnama tilem. Iya, dong, purnama misi tilem. Di purnamané gaé ibu déwa, kita masuk di déwané. Di purnamané, ah. Waduh, waduh. Bener, engkén. Ongol-ongol sih, daleman sih. Yo, joget doang, jelek kelawan yang melana. Putran ibu, okan ibu. Kepanjang ibu sing serius, sing ngain tiang nih. Jadi dia mau keras, dia mau punya kene dan kene. Wah. Iya. Kan bingung kati memancing, Ratu. Yadian utama, yadi pinaka umpan, Ratu. Yadian lélé sané kadua. Memancing nyalian timah bisa keni. Oh, gitu. Oh, yén paman, to, Sang? Sapunapi? Yén paman, kan ibué apa ya dadéné? Wah. Ibué apa? Napi baosan paling pokok tadi? Lé, enggak, lihat paman aja ibu bilangnya. Daging. Ketawa ya, paman cara kerangkong. Sekali napi tuh? Nempel terus. Sing kepindo, napa ngabeh adané dija ibu kemu ya lakono. Ya Allah, ya bisi. Kan pangabeh ngono kéné. Ini dia abeh kok. Cara dagang. Oh. Dan iki. Kabeh kapu itu nang cai ini. Tiang pun kena beli. Ya, pangabeh cara dagang kasur. Kenapa? Soalnya inang-inang. Bener? Yang bagian matanya pulas ya, ya, Mas. Oh. Kena raosan Déwa. Suadangan sang pepatih, titiang abeh linggih Ida Anaké Lingsir, gumanti setino ring titah Ida Anaké Lingsir. Eh, yang pragat tidak, dogén. Yang cara ongol-ongol saja cara raos adané Déwa né. Pedagang, pedagang Déwa, jam pira né? Dija né? Engkén. Oh, lagi pes. Oh, yang sing pes Déwa né sing kaget apa ning ibu? Sekali Déwa ngalih pes. Nih, cuma ada pes nih. Tapi dia leleng. Leng-leng, apa? Lagi dia leng-leng, ya, pes, leng. Iya, gitu, nah. Dia mau bahasa akrabnya, dia bilang, "Jangan mau celeng," gitu. Oh, gitu. Dia sih, leng. Beda dikit dulu, bukan ada senang lalu. Agak beli kan, leng. Leng, kamu aja, leng. Baru yang mengenal. Ih, yang barang kayun-kayuné malu dagang. Udah suruh yusan Déwané. Nah. Mani Déwa suba ngelah calon, suba ngelah gegéan. Oh. Inggih. Padahal kan yang ilang-ilang, yang buronan. Nggih. Ibu doang dia. Ada. Waduh. Nénten dados kadi asapunika, Palungguh Cokor Déwa. Kami uga manut kabaos ring sastra. Dados, dados. Wagung dados. Siap, dados. Ini nawang dia tadi. Kéné mau masuk di hari Minggu, apa sing tawang? Kéné pada laksanayang kéné sing. Nah, nah. Cara apa? Pada nyesel ibu kadang déwa. Nah, dadi raja, dadi raja. Kéné to. Nah, dia dadi raja. Ya. Iya, di déwa kan dadi raja, nyak di déwa dadi raja. Di déwa datang ada rabi. Iya, boleh. Wah, itu di dagang kasihan. Wah, milu-milu kena batas setengah. Woi, lemah-lemah, ya, aku cerdas, oh, ya, aku kan ada di déwa nih, oh. Eh, meraih janji ke Cina, dia patut nih, ke mall, ke mall, apalagi besarnya. Dia udah besar, ada lo. Nah, nah. Ini demen di déwa. Nah, nah. Ya, biasa panjang, yang semua di déwa demen, ibu sepuh. Oh. Nah, nah, kami mau ketemu, nih. Wah, tadi aja yang mah. Mangkin, Bu. Makasih, giliran Gusti saya pulang. Oh, kénten. Oh. Sira mana kayunan dados? Iya, tadi. Pas sira. Dan lingsir. Oh, wah. Wah, wah, artis Hollywood, loh. Eh, menyanyi panitia undang artis Hollywood. Sira, sira. Nenek tambah siang. Ah. Nggih, Bu. Nggih, sampun kénten. Bagian titiang kena maklum. Nggih, sampun titiang berdua rabi. Kamu titiang ngenten, nggih, Bu. Bukan mau kamu ada di sini. Nggih. Titiang pamit. Nggih. Pamit, Bu. Oh. Inggih, Prabu. Lah, mriki, Pak. Sampun nampun Ibu Cokor Déwa semenia, Ratu. Bagian titiang setata ngabih, inggih, kita anak lingsir. Nggih. Ngabih. Ngabih? Inggih. Ngabih apa ngabih? Ah. Wah, waduh. Terus ngabih, Bos.